Azul fell-awen, mreḥba yes-wen a leḥbab i d-iṭṭalayen ɣer nnuba-agi-nneɣ. Aman n tudert d nnuba anda ara d-nwali u ara d-nẓer ayen i yexdem ugellid Sidna Ɛisa Lmasiḥ deg tudert n wid yumnen yes. Nneɛma n Ṛebbi teǧhed, nneɛma n Ṛebbi tettekkes-d deg ṭṭlam. Ad ken-ɛerḍeɣ i wakken ad nwali cchada-agi i d-iteddun. Nekker-d am wakken d-kkren akk warrac n Leqbayel, ur nesɛi ara lḥaǧa ixulfen wiyaḍ. Nnefs si tudert-iw sɛeddaɣ-t di berra akked tessit. Deg wakken Musa yekker-d, yella d win ur nettamen ara, isedda tudert-is akken kan i d as-yehwa. Lameɛna ɣer zdat Musa yuɣal iruḥ si taddart, iruḥ ad isɛeddi lɛesker. Ur yeẓri ara d acu i t-yettraǧun asmi ara d-yuɣal. D ṣṣeḥ, zik-nni akka ur d-tuqiɛ lmeɛna, ɣas ad neqqar ulac Ṛebbi, mais ça nous a pas touché, axaṭer yella lislam nufa-t-id akkenni, mais mbeɛd asmi nekkni meqqrit, daɣen yennulfa-d, yeqqaren, yennulfa-d l'église di taddart, Lmasiḥ, donc, d acu-tt la doctrine-agi, d acu-tt ddyana-agi daɣen i ɣ-d-ikecmen ar tmurt, amek akka, asmi d wiyaḍ ay ttamnen, maɛlic, mais asmi ad ttamnen wigad i ɣ-d-iqerben, donc, ɣ-d-ittaqrab unat, lhemm, neɣ amek i s-neqqar imiren. Yuɣal Musa yeḥṣa belli makken yella yebɛed ɣef taddart, mi yella di lɛesker, aṭas di taddart i yumnen Sidna Ɛisa Lmasiḥ. Yella uḍeggal-iw, argaz n weltma, après tumen weltma. Mbeɛd, as-selleɣ akkagi, mais umnen deg uxxam-nneɣ, mais s tuffra, ur ẓriɣ ara. Qqaren, ḥaca ma as-selleɣ di berra akkagi, mbeɛd dinna, c'est un autre conflit, yeɛni, di tudert-iw, iɣaḍ-iyi lḥal mliḥ, ma selleɣ akken di berra, deg uxxam. Deg uxxam ur ẓriɣ ara, ad ffɣeɣ akkin axxam-nwen d imasiḥiyen, nekkini ur ẓriɣ ara, nekkini yellan contre Ṛebbi, nekkini ad d-iheddren ɣef Ṛebbi belli ur yegzisti ara. Mbeɛd tawacult-nneɣ, tameṭṭut-iw, yemma, tumen s ddyana-nni tajdiṭ zeɛma i d-ikecmen, ixelq-d deg-i karuh, lɣell. Deg wakken ur yeqbil ara taswiɛt-agi, yebda yettqehhir tawacult-is yumnen. Yuɣal yettkemmil yettqehhir ula d lmumnin nniḍen n taddart. Yuɣ lḥal ttẓallan fell-as. Uɣaleɣ kerheɣ-ten, d tidet kerheɣ-ten, mačči kerheɣ-ten akkagi humainement, mais kerheɣ-ten imi llan deg winna-nni. Zemreɣ ad d-mmagreɣ amasiḥi, ad s-xedmeɣ lxir, mais mi d amasiḥi, kerheɣ abrid-nni, kerheɣ-ten. Mi yuɣal mi d-yeffeɣ si l'armée, seg lewɛara-nni, uɣaleɣ ttagadeɣ, ur zmireɣ ara ad d-hedreɣ akkagi ɣef Lmasiḥ zdat-s, ur zmireɣ ara ad s-prêciɣ, neɣ ala kra ad s-d-iniɣ, neɣ ur ẓriɣ ara, ṣafi lḥaǧa-nni, tugdi-nni i ikecmen s ul, lǧiha-nnes ur tekkis ara kan, toujours ttagadeɣ, mais taẓallit toujours ad ttẓallaɣ ɣef annect-nni, taẓallit, ad ttẓallaɣ, ttẓallan di l'église, toujours nṭaleb taẓallit i l'église, ɛiwen-aneɣ ayen din watmaten di tẓallit, deg uxxam, toujours asujet-nneɣ amezwaru irkelli d netta ɣef ay nettẓalla. Mais asmi yuɣal yewweḍ-d, asmi yufa, asmi yuɣal isekker-d daɣen tikkelt deg waydeg ad d-ɛeddiɣ kan deg uqehhar mliḥ meqqren. Isekker-d après deg yiḍ, yewweḍ-d, yenna-d ad textireḍ deg-i neɣ ad textireḍ di Lmasiḥ. Nniɣ-as nekkini Lmasiḥ ad ḍefreɣ, mačči d keččini. Ɣef lweḥda n yiḍ, yewwi-yi s axxam-nneɣ. Musa yettkemmil akkenni d taɛṣirt, yettqehhir tameṭṭut-is, ɣas akken tuɣal-d ar ɣur-s. Ma hwa kkreɣ-d akken yehwa ara xeddmeɣ, la liberté-nni sɛiɣ akkenni, mbeɛd ufiɣ iman-iw, ula asmi jewjeɣ, ur fkiɣ ara lqima i wexxam neɣ i tmeṭṭut, neɣ ttɛiceɣ akken i yi-yehwa, ttɣimaɣ di berra, tesseɣ, ttɣimaɣ akked irfiqen, ad qqimeɣ akked irfiqen wala ad qqimeɣ deg uxxam. Aṭas n tẓilla i yulin ɣer Sidi Ṛebbi. Sidna Ɛisa ur ittɛeṭṭil ara ad d-iǧaweb tiẓulla n lmumnin, yerna yextar taswiɛt d timlilit n ddabex uḍar n Lezzayer akked Maṣer. Ass-nni deg wussan n Ṛebbi, bon, enfin, qbel ad yamen d lesnin, leḥsab n 7 snin neɣ 8 snin i kan tẓalla fell-as. Alors, asmi yebɣa Ṛebbi ad aɣ-yessefreḥ s wannect, s liman-is, nella nettnezzih i lmatch n Lezzayer akked Maṣer. Nekk bu yecban akken walaɣ kecmen Musa, dɣa ma hwa ḥerrkeɣ cwiya. Axaṭer ur nezmir ad neẓẓal, ur nezmir ad nehder akken nebɣa, ad aɣ-iddiranji, nezmer ahat daɣen ad nemxalaf am ussan-nni iɛeddan, axaṭer kul ass d lehdur akked tura ur nettemsefham ara. Zemreɣ ad wen-iniɣ, même ar taggara-nni, qbel lmatch-nni, ass-nni ad yexdem Ṛebbi deg-s, yella iqebbel ad neẓẓal fell-as. Yeɛni nwala cwiṭ ubeddel aqbel ad d-yili wannect-a. Yiwwas, nekk bu yecban, iruḥen ar s axxam-iw, min iruḥ akked yiwen i neddukel d ameddakel-is, wehmeɣ mi t-walaɣ iddan, mi neẓẓul fell-as, déjà yeqbel ad neẓẓal fell-as, umbeɛd mi neẓẓul fell-as walaɣ-t yettru. Am akken ah waliḍ aẓru ay yettru. Yezmer ad d-iru udrar-inna, ur d-yettru ara netta. Ass-nni armi t-walaɣ yettreqluq am tala, wehmeɣ. Nniɣ-as balak ahat d askar i yeskar. Axaṭer yella iruḥ yeswa d'abord, nniɣ-as balak ahat ixelleḍ-as l'alcool akked leɛtab n ur ẓriɣ acu t-yuɣen. Eh ben, ass-nni wadeg a yeqbel Lmasiḥ deg wul-is, ass-nni wadeg a yeqbel Lmasiḥ ɛinani, d ass-nni wadeg neḥḍer i lmatch-agi, Maṣer akked Lezzayer. Tidet uɣaleɣ umneɣ, d lewhayem. Nekkini, nekki ma muqleɣ, ma ddreɣ tura, la cassette, la bobine ar deffir, amek lliɣ, amek ttxemmimeɣ, amek uɣaleɣ, d lḥaǧa yeswehmen même nekkini, nekkini deg yiman-iw, ma ihwa-k, tɛeǧbeɣ. Di teswiɛt-nni anda Musa deg wul-is iṭalab ɣer Sidi Ṛebbi, Sidi Ṛebbi ihḍer-d i yiwen n watmaten yellan dinna. Dɣa ikumaṣa lmatch, netta ziɣ mana yeẓẓul. Yenna-yas: "A Ṛebbi, a Lmasiḥ", i s-yenna. Yenna-yas: "A Lmasiḥ, ma yella dɣa d ṣṣeḥ telliḍ, ma yella dɣa d ṣṣeḥ teddreḍ, ad tǧawabeḍ i tẓallit, bɣiɣ ad txedmeḍ lmuɛǧiza, ad tmerki Lezzayer i Maṣer xerṣum yiwen n lbit." Iqqim-d ɣef idis-iw, di lweqt-nni yeẓẓul deg wul-is, Ṛebbi yerra-yi-d deg wul-iw, yenna-k: "Lukan ad tẓalleḍ s lǧehd, ad xedmeɣ lmuɛǧiza." Kra n teswiɛt kan, yeḍra-d wayen yessewhamen. Tarbaɛt n Lezzayer werǧin nerbiḥ kra n temlilit acḥal aya, dinna wwin-d iswi. Ǧǧiɣ amecwar armi tmerka Lezzayer lbit. Walaɣ ijelleb. Ijelleb, ur d-yenni ara "Vive l'Algérie". Ijelleb, yenna-k Sidna Ɛisa Lmasiḥ d ṣṣeḥ. Netta yenna-d d ṣṣeḥ kan, dɣa nekk iruḥ-iyi liman. Alors acu yexdem? Iruḥ ar aḍeggal-nni-ines ay yettqehhir acḥal n lesnin, isellem fell-as. Yeɛni d Ṛebbi i ixeddmen, c'est normal, xaṭer ufiɣ-d iman-iw umneɣ. Deg yiwet tikkelt nniɣ-d umneɣ, ufiɣ-d iman-iw umneɣ. Netta i ibeddlen nekkini yellan akkenni, yellan amek lliɣ, d Ṛebbi yeddren, d win yellan, d win ad yettjawaben, axaṭer akka llan wigad iẓulen fell-i. Asmi umneɣ, nnan-iyi-d irkelli amek, nnan-d belli nettẓalla fell-ak, am akken uɣaleɣ tura ad ttẓallaɣ ula nekk ɣef wiyaḍ. Safi, yettjawab-d iẓalliyen-nni. Mi sliɣ yumen, kuɣ di ddunit tayeḍ i lliɣ, mačči di, beddleɣ, xaṭer kullec, amek i t-walaɣ akkagi, kullec umneɣ belli ka d-iḍru, mais ɣef netta, amek akken i yella akken i contre Lmasiḥ, amek akken aɣ-ittqehhir, amek akken i yexdem akkenni. Nekk lukan ad kem-id-afeɣ ad tettẓallaḍ, sigi ad kem-zluɣ, mačči sigi ad kem-zluɣ. Après yuɣal amek, yumen kan akkagi s sshala, lḥaǧa, mi d-yenna Sidi Ṛebbi, ad twalim, ad teslem i win umi ur teslim ara, ad twalim ayen ɣef ay ur tebnim ara, d annect-nni i walaɣ tura. Fatiḥa teggumma ad tamen. Di teswiɛt kan, Musa yuɣal yenbeddal, yuɣal d lexliqa nniḍen, yuɣal d amdan nniḍen di Sidna Ɛisa Lmasiḥ. Sidna Ɛisa Lmasiḥ ar ɣur-i, d netta i d Ṛebbi, d netta i d kullec, d netta i d lḥayat, d netta i d abrid, ulac ayen nniḍen. S tidet, d timlilit ideg i terbeḥ Lezzayer. Lameɛna nezmer ad d-nini rrbeḥ n tidet, d amdan-agi yellan werǧin yumen, ass-agi yumen s Sidi Ṛebbi, yerna yettusellek i lebda. Tamezwarut isellek-iyi si ǧahennama, isellek-iyi seg yir abrid. D netta i d abrid, d netta i d abrid ar Sidi Ṛebbi. I wid ahat mazal umnen s Lmasiḥ, urɛad qbilen d Ssid-nsen, Musa yebɣa s wul-is merra ad asen-d-iger tiɣri. Ad sen-d-iniɣ ad ḥewsen fell-as, ad ldin ulawen-nsen, ad qelben ɣef Ṛebbi. D netta ad ten-iqennɛen, mačči, zemreɣ ad d-iniɣ mačči d le témoignage-agi-inu, mačči d, mais d netta ad ten-iqennɛen d tidet, xaṭer netta i d-isellen, netta i yellan, netta i yettwalin. Azul fell-awen. Deg wawal n Ṛebbi neɣra, u nezmer daɣen ad naf taqsiṭ i icuban taqsiṭ-agi i d-neẓra akka. Yiwen imi semman Bulus, yellan d aɛdaw n txerrubt ugellid Sidna Ɛisa Lmasiḥ. Lameɛna Ṛebbi iḥubb-it, issken-as-d nneɛma-ines, issken-as-d lxir-is, yekkes-it-id deg ṭṭlam, yerra-t-id ar tafat-is. Ayetma, akka cwiṭuḥ, ad d-nuɣal ar ɣur-wen. Ssneɣ-k akken ilaq. D nekkini i k-iweṣfen, i k-ixelqen. Ḥusseɣ s wul-ik yerẓen. Sliɣ i yimeṭṭawen-ik. Uɣal-d ar ɣur-i, ad k-sseḥluɣ. Ad ak-sefḍeɣ imeṭṭawen-ik. Ad ak-fkeɣ lehna. Ma tebɣiḍ ad temlileḍ d Sidi Ṛebbi, aru-d ar ɣur-neɣ, ar waman n tudert. Azul fell-awen, mreḥba yes-wen ɣer nnuba-agi-nneɣ, Aman n tudert, aḥric wis sin. Sidna Ɛisa yenna-d deg wawal-is, usiɣ-d i wakken ad qellbeɣ u ad afeɣ win iḍaɛen. Ɣef wayagi akk i d-ɛerḍeɣ i wakken ad nṭil ar inigi i d-iteddun, cchada n gma-tneɣ. Akken d-tturebbaɣ kan akka, cfiɣ-d kan, selleɣ belli Lmasiḥ yessagad, mi ara yexdem wabɛaḍ ayen n dir ad t-iɛaqeb. Yewwi-d tugdi-agi si ttrebga-s. Yekker-d Nizar, ixulef arrac nniḍen, d agujil, ur yessin ara baba-s. Mi lliɣ d amecṭuḥ, leǧwahi n 3 snin di leɛmer-iw, yuɣ lḥal yemmut baba. Kkreɣ-d d weltma, nesɛedda azal n 10 snin deg yiwet n lakul, akkenni. 10 snin-agi, iɛac-iten-id Nizar, netta yekker-d kan weḥd-s, di leḥzen. Tamuɣli-ines di ddunit tebna-d akka. Taswiɛt-agi, mi lliɣ d amecṭuḥ, d taswiɛt ideg d-ɛaceɣ, yeɛni yellan tewɛer mliḥ. Temẓi-inu merra, gmiɣ-d s wakka, weḥd-i kan, ttiliɣ kan weḥd-i, ur ttxalaḍeɣ ara aṭas imdanen. Lliɣ ttḥussuɣ mliḥ. Sked d acu iwumi ur ttḥussuɣ ara. Nizar ur yelli ara kan d aqcic ittḥussun, lameɛna ɣur-s tikci n ccna d lmusiqa, d aqcic n lfen s tidet. Nekk segmi lliɣ d amecṭuḥ, sɛiɣ lḥen, ssneɣ ad cnuɣ, yerna ḥemmleɣ ad cnuɣ, mebla ma nniɣ-t i wiyaḍ. Yuɣal yemma-s n Nizar tɛawed-d zzwaǧ. Yuqel Nizar yettɛici s twacult d yemma-s. Yettruḥu ɣer tmezgida. Netta, di ttrebga-s, yessen kan Ṛebbi-nni yessagaden. Axaṭer ɣur-i, ṣṣifa n Ṛebbi d Ṛebbi iweɛṛen, yessagaden, ineqqen, akken i nezmer ad t-naf di Lɛahd Aqdim, di lemtel. Di lawan-nni ideg tamurt n Lubnan tella di ṭṭrad, i d-yac tadyant isewhamen. Mlaleɣ-d akka d tmezgida, yuɣal bdiɣ leḥḥuɣ, ẓerreɣ. Dinna sliɣ akken ilaq ɣef Lmasiḥ. Di tmezgida-agi ttnejmaɛen deg yiwen n sbiṭar. Imi tamurt di lawan-nni di ṭṭrad i tella, aṭas n lmeḥwiǧat i yellan, aṭas n imejraḥ i yellan si ṭṭrad. Ihi yuɣal tedduɣ d terbaɛt-agi imasiḥiyen i yettnejmaɛen, akka d-nniɣ deg wawal-iw, di sbiṭar. Sliɣ-asen qqaren Sidi Ṛebbi d lmaḥibba, Sidi Ṛebbi yesɛa ṛṛeḥma. Nekkini wehmeɣ mi sliɣ s wayagi, axaṭer ur uɣeɣ ara tanumi selleɣ belli Ṛebbi d lmaḥibba. Di tmezgida-agi aṭas imuḍan i yellan, donc imejraḥ ttɛawanen-ten, yeɛni imasiḥiyen-agi xeddmen aṭas n lumuṛ, yeɛni sebganen-d lmaḥibba n Sidi Ṛebbi i lɛibad. Ɛaceɣ-d di tmezgida-agi, ddukuleɣ d yimdukal-agi yumnen s Lmasiḥ. Di tmezgida-agi yuɣal fehmeɣ tadukli n tidet. Yeɛni mi ara d-yini Lmasiḥ, anda tennejmaɛem s yisem-iw, aql-i gar-awen. Ḥulfaɣ s tidet n Lmasiḥ, yeɛni d netta i d lmaḥibba. Ɣer taggara n tesdawit, yeḍra-d wayen isuman mliḥ tudert n Nizar. Kra n yimdukal-iw ɛawnen-iyi i wakken ad cnuɣ. Ɛeddaɣ deg yiwet n tnesbanit n lfen, anda i d-rebḥeɣ azal n ddheb. S wakka, yuqel Nizar d afennan yettwassen aṭas. Yuqel am yitri di ccna. Yuqel daɣen di tudert ifennanen. Akka ihi, kecmeɣ di lfen, uɣaleɣ cennuɣ. D acu kan, ɛaceɣ-d ar zdat yiwen n lameṛ akkenni, di 99, ruḥeɣ ɣer yiwet n tmurt n Waɛraben. Dinna ttwakreɣ, yeɛni xesreɣ kullec, ayen akken xedmeɣ akkenni ur rbiḥeɣ ara deg-s. Ayagi yeḍra-d deg useggas n 99. D lawan i d-ɛaceɣ yewɛer cwiṭuḥ. S wakka, yuɣal-d Nizar ɣer tilawt n tudert. Ilaq-as ad imekti Ṛebbi. Taswiɛt-agi tessaweḍ-it ad ixemmem s wul-is. Taṣeddart-agi si Tira Iqedsen temla-yas-d. Anwa deg-wen s uḥebber yezmer ad yernu iɣil i leɛmer-is? Ayɣer tettḥebbiṛem ɣef llebsa? Walit kan leḥcic n lexla, amek yettimɣur. Ur iẓeṭṭ, ur ittellem. A wen-d-iniɣ, ula d Sliman di tmanegt-is ur yelsi ara akken yelsa leḥcic n lexla. Ma yella leḥcic, ass-a yella, azekka ad ittuḍegger ɣer tmes. Sidi Ṛebbi yessels-as akken ilaq. Ɛni ula d kenwi ur d awen-yeslusu ara akken ilaq ula d kenwi, a wid ixuṣṣen di liman? S imeslayen-agi, Nizar iḥsa belli ur yefki ara laman i Ṛebbi, itekka ɣef wayen nniḍen. D tidet, ḥṣiɣ belli ur ǧǧiɣ ara Sidi Ṛebbi d amezwaru di tudert-iw. Lhaɣ-d kan d yiman-iw, s yiman-iw kan. Nniɣ-as i Ṛebbi, aql-i ar ɣur-k. Tessneḍ-iyi, a Baba Ṛebbi, d kečč i yi-d-ixelqen, tessneḍ kullec deg-i. D kečč i yi-d-ifkan ccna, d kečč i yi-d-ifkan tukci-agi i s cennuɣ. Ɛiwen-iyi ihi. Bɣiɣ ad ak-n-fkeɣ merra tudert-iw, ad ak-n-fkeɣ merra iman-iw. Ilaq-iyi ass-agi d keččini kan, a Baba Ṛebbi, ad d-ibanen di tudert-iw. Ad imɣureɣ di liman, ad imɣureɣ deg wawal-ik. S ccna, ama d tira neɣ d lmusiqa, Nizar yessexdam tikci-agi i wakken ad d-yini i yimdanen yella usirem. Daɣen i tmanegt n Sidi Ṛebbi Anezmar, d wagi i d iswi n tudert-is. الله يرعاني كما يرعى الأب الأطفال، والله يحميني إذا ساءت بي الأحوال. Ass-agi, tudert-iw d leqdic i Lmasiḥ. D wagi i d iswi. Tuqel tudert-iw d tajmilt. Walaɣ Lmasiḥ di tudert-iw. Ul-iw yeččur-it Lmasiḥ. وينير لي دربي ويحقق الآمال كذبوا. Ay imdukkal ɛzizen, azul merra fell-awen, ay anda ma tellam, ama di tmurt n Leqbayel, ama d anda nniḍen. Ass-agi, ay atmaten, ad d-nawi ɣef wayen yeɛnan iseflawen. Ad d-iniɣ asfel neɣ iseflawen. Ẓriɣ di tmurt-nneɣ, ulamma di lɛadat-nneɣ, nekkni s Leqbayel, aṭas i yettaken iseflawen di yal taddart, di yal amkan, ẓriɣ akka ulamma mačči kan d timɣarin, lɛibad merra, s umata, ttaken iseflawen. Ad nefk asfel ɣef umuḍin, di lemtel, ad nefk asfel ɣef lferḥ neɣ ɣef lqerḥ neɣ mkul, yeɛni deg wayen nettɛici merra s umata, timetti n Leqbayel, yeɛni la société kabyle. Ansi d-usan iseflawen, ad naf ulama later-nsen di Tira Iqedsen, s tidet, asfel mačči d lḥaǧa ara nḍegger, ur t-neḥwaǧ ara, lameɛna d lḥaǧa i ilaq ad nefhem ayɣer, yeɛni d acu i d asfel n tidet. Yeɛni mi ara namen s Sidna Ɛisa Lmasiḥ, neqbel-it d amsellek-nneɣ, aytmaten, ad nuɣal ad nefhem d lebɣi n Sidi Ṛebbi belli d netta kan i d asfel n tidet, d netta kan i d asfel-nni i ɣer neḥwaǧ i leslak n terwiḥin-nneɣ, ulama i ḥellu-nneɣ n yal ass, deg ixemmimen-nneɣ, di lǧetta-nneɣ, di tudert-nneɣ, ad iniɣ, di tudert-nneɣ d wiyiḍ. D netta kan i d asfel n tidet. Lameɛna ad nuɣal ciṭuḥ ɣer umezruy, ad naf ansi d-kkan akk iseflawen akken nettwali di ddunit. Neɣ timɣarin-nni di tmurt n Leqbayel izellun, ahat d titbirt, neɣ ara yawin aɛejmi, neɣ d aqelwac ɣer tsaddat, i wakken ad tefk d asfel, ur neẓri ara ɣef wacu. Ayagi yekka-d si Tira Iqedsen, u zik, aytmaten, ad nwali kan Sidi Ṛebbi si tazwara, yessers-d lɛada iseflawen, yeɛni deg usfel-nni, ad d-iniɣ d tikci i Sidi Ṛebbi, d leɛbada i Sidi Ṛebbi. Tira Iqedsen nnant-d ulac, ad d-iniɣ, Sidi Ṛebbi ur yezmir ara ad d-yessers ṛṛeḥma-ines, ur yezmir ara ad d-yefk leɛfu anda ur uzzlen ara idammen. Yeɛni, deg usfel, di tazzla idammen-nni, ad d-nini, yella lḥaǧa ara yettwaqeblen ɣer Sidi Ṛebbi. Mi akken d-ihder Sidi Ṛebbi i Ibṛahim, yenna-yas: "Ffeɣ, ruḥ ɣer tmurt i d ak-weɛdeɣ, ara ak-fkeɣ, yerna seg-k ad d-ffɣen leǧnas nniḍen." Yeɛni, yefka-d lbaraka i Sidna Ibṛahim. Sidna Ibṛahim dinna yusa-d, yefka iseflawen i Sidi Ṛebbi. Ad naf belli, ahat, di zzman n Musa, d usaḍuf, d lumuṛ i d-yefka Sidi Ṛebbi i wegdud n Bni Isṛayil, llan iseflawen, yeɛni lmuqeddem ameqqran ad iqerreb ɣer Sidi Ṛebbi, ad yefk iseflawen, ad yefk ɣef yiman-is, ɣef wegdud, ɣef Sidi Ṛebbi, akken Sidi Ṛebbi ad d-icafeɛ ɣef wegdud-ines. Dɣa yeqqim d akka d lɛadat i leǧnas nniḍen, ulamma di ddyanat nniḍen merra, llan d iseflawen. Neẓra inselmen ttaken iseflawen di lemtel. Deg usfel, ad d-iniɣ, yella lmeḥwiǧat i leɛfu. Sidi Ṛebbi, mi ara d-imuqel ɣer usfel, ad yeqbel ayen akken nettraǧu, ma nefka asfel, Sidi Ṛebbi ad t-id-yeqbel. Lameɛna, ay atmaten, Sidi Ṛebbi ihegga-d kullec si tazwara. Ad iniɣ ihegga-d ahil n leslak si tazwara. Mi akken i d-yumeṛ i Sidna Ibṛahim, yenna-yas: "Ad yi-d-tefkeḍ mmi-k-nni awḥid i tesɛiḍ, yeɛni Isḥaq, d asfel." Sidi Ṛebbi ass-nni yebɣa ad ijerreb taflest n Ibṛahim, yeɛni liman n Ibṛahim. Ibṛahim yella yuɣ lḥal yettraǧu acḥal d lesnin i wakken ad yesɛu mmi-s ara t-iweṛten. Yuɣal ulamma yeqḍeɛ layas, akken neqqar s teqbaylit, Ṣara teqḍeɛ layas. D imɣaren di leɛmer-nsen, Ibṛahim yesɛa 100 sna, Ṣara acḥal? D imɣaren, ulamma ur sɛan ara, Ṣara ur tezmir ara ad terfed s waddud. Lameɛna d lebɣi n Sidi Ṛebbi, d tazmert n Sidi Ṛebbi, yefka-yas-d Isḥaq ara yilin d ttrika-ines ara t-iweṛten. Yeɛni, s yis tura i d-nusa yakk leǧnas n ddunit merra, ulamma di liman, xaṭer yenna-yas i Sidi Ṛebbi: "Agdud-ik ad yili d agdud meqqren ara iwezɛen di ddunit." Ass-agi d agdud n liman di Ɛisa Lmasiḥ i d agdud n Ibṛahim. S wudem n liman i d aɣ-yella Ibṛahim d baba-tneɣ, ay atmaten. Ulamma Tira Iqedsen nnant-d Ibṛahim d baba-tneɣ di liman. Lameɛna, Sidna Ibṛahim yefka mmi-s d asfel. Ad iniɣ d ttebcira, asfel-nni i yefka Ibṛahim, d mmi-s-nni n Sidi Ṛebbi ara d-yasen, ara yettunefken d asfel ɣef ddunit merra. Ay atmaten, ẓriɣ belli di lɛadat-nneɣ llan iseflawen, lameɛna bɣiɣ ad awen-d-iniɣ, ma d aglan qbel Ɛisa Lmasiḥ, d netta i yettunefken fell-aneɣ d asfel ɣef ddnubat-nneɣ, i wakken ad nettusellek. Ass-agi, ay atmaten, nettwaqbel ɣer Sidi Ṛebbi ilmend kan n Ɛisa Lmasiḥ. D netta i d asfel i d-ihegga Sidi Ṛebbi, mi akken i yemmut ɣef umidag, yeɛni ɣef tyidemt, ɣef ṣṣalib, yettunefk d asfel fell-aneɣ. D netta i d izimer n leslak-nni i yewɛed Sidi Ṛebbi i Ibṛahim. Ibṛahim akken yewwi mmi-s Isḥaq, ṛṛuḥ n Sidi Ṛebbi, lmalaykat-ines, nnan-as: "Ihi dayen tura neẓra belli tumneḍ a Ibṛahim, neẓra belli tefkiḍ liman di Sidi Ṛebbi, tefkiḍ-d mmi-k Isḥaq, ihi atan izimer ara tefkeḍ tura d asfel i Sidi Ṛebbi. Aytmaten, d ttebcira, izimer-nni d Sidna Ɛisa Lmasiḥ. Mi akken d-iban Sidna Ɛisa Lmasiḥ di talsa, Yeḥya Aɣeṭṭas i d-yusan i wakken ad yenjer asalu, i wakken ad yenjer abrid, ad d-imel Lmasiḥ i ddunit, yenna-d: "Ha-t-an izimer n leslak i d-ihegga Sidi Ṛebbi." Twalam ay atmaten, d Ṛṛuḥ n Sidi Ṛebbi i d-iheggan akk ayagi, ahil n leslak i leǧnas merra, di mkul amkan, di mkul zzman, si Ibṛahim ar ass-agi ay atmaten. Ihi, di Ɛisa Lmasiḥ, ittunekmal leslak n ddunit, ittunekmal leslak-nneɣ ay atmaten, mḥan ddnubat-nneɣ skud numen yes. Yusa-d akken ad yemmet ɣef ddnubat-nneɣ, yusa-d akken tura a ɣ-isqerreb ɣer Sidi Ṛebbi. Ihi asfel ay atmaten, i wakken ad nettwaqbal ɣer Sidi Ṛebbi. Ihi atan Sidna Ɛisa Lmasiḥ, d netta i d asfel-nni ara ɣ-isqerrben ɣer Sidi Ṛebbi. D netta i mu yuzzlen idammen ɣef umidag, uzzlen idammen-is fell-aneɣ, issared-aneɣ s idammen-nni yuzzlen. D wagi, idammen-nni ay atmaten, d asfel. Nenna-t-id di tazwara. Sidi Ṛebbi ad yeɣfer, Sidi Ṛebbi, yeɛni, a ɣ-isamaḥ ma d agla uzzlen idammen. Ihi, d idammen n Lmasiḥ kan i yuzzlen. Ur d-yenni ara ruḥet zzazzlet idammen-nwen fell-i. Ɛisa Lmasiḥ ur d-yenni ara ruḥet nnaɣet fell-i, neɣ xedmet lgira fell-i, neɣ ǧahdet fell-i. D netta s yiman-is i iruḥen. S lebɣi-ines ay atmaten, yettunefk d asfel fell-aneɣ, u Sidi Ṛebbi iqbel-it-id. Ayɣer? Ad tt-id-iniɣ uqbel taggara, s tagi ara nfak ay atmaten. Iɛejmiyen-nni, neɣ iqelwacen-nni, neɣ ixerfiyen-nni, neɣ itbiren-nni nettak, neɣ ulamma llant kra n lɛadat d imdanen s yiman-nsen, ttaken iman-nsen d iseflawen, ur zmiren ara ad ttwaqeblen ɣer Sidi Ṛebbi, ilmend n leqdasa-ines. Ḥala Sidna Ɛisa Lmasiḥ, axaṭer netta ilul-d s Ṛṛuḥ Lqudus, s lebɣi n Sidi Ṛebbi, mačči s lebɣi n umdan. Meryem tesɛa-d Lmasiḥ s Ṛṛuḥ Lqudus kan, s ufus n Sidi Ṛebbi kan. Netta werǧin yedneb. Akken neqqar s trumit, il est sans péché. Werǧin yedneb, ay atmaten, netta d azedgan, d asfel zeddigen, u di Sidna Ɛisa Lmasiḥ, ay atmaten, yellan d asfel-nneɣ, i nettwaqbal ɣer Sidi Ṛebbi, ttwaɛfan ddnubat-nneɣ, iqbel-aɣ d arraw-is. Amin. A leḥbab, neḍmeɛ deg Ṛebbi tesɛeddam lewqat yelhan, u neḍmeɛ deg Ṛebbi teẓram daɣen lxir-is d nneɛma-ines deg cchada i d-nwala. Tanemmirt tameqqrant imi ṭṭalma lbernameǧ-agi-nneɣ. Ma tebɣam ad aɣ-d-tarum, atan ad awen-tbin ladris. Neǧǧa-ken deg lxir u d nneɛma n Ṛebbi d tucwiqt-agi. D iseɛdiyen nekkni igellilen, d iseɛdiyen nekkni igellilen, imi ddula Ṛebbi ad tili-nneɣ, imi ddula Ṛebbi ad tili-nneɣ, a lferḥ-nneɣ Ṛebbi iḥemmel-aɣ, a lrezg-nneɣ imi nettkel fell-as, a lferḥ-nneɣ Ṛebbi iḥemmel-aɣ, a lrezg-nneɣ imi nettkel fell-as, imi nettkel fell-as. D iseɛdiyen nekkni yettren tura, d iseɛdiyen nekkni yettren tura, dima nili di lferḥ dima, dima nili di lferḥ dima, a lferḥ-nneɣ Ṛebbi iḥemmel-aɣ, a lrezg-nneɣ imi nettkel fell-as, a lferḥ-nneɣ Ṛebbi iḥemmel-aɣ, a lrezg-nneɣ imi nettkel fell-as, imi nettkel fell-as. D iseɛdiyen nekkni iṣebren tura, d iseɛdiyen nekkni iṣebren tura, imi nesɛa tudert n dima, imi nesɛa tudert n dima, a lferḥ-nneɣ Ṛebbi iḥemmel-aɣ.